Hello ripengrang, changsatai iangni gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksotaia. Da·alde dakem ian Miss Kameko Dokgipani gital update-ko anga na·simangna on·atna gita am·enga. Na·simang video-ko chakchike bon·e nipasina aro bon·e niosa na·simang maidake mancha ong·a ma·sigen. Unigimin da·o anga na·simangna Miss Kameni mahari ma·drangoni ba uni abitang dakgipani agananiko na·simangna watatgen. Jean Miss Kameko Dokgipara banonichim aro da·o biko mai dakaha, FIR ka·ama ka·kuja, unigimin an·ching tale uina gita video-ko bon·e niangna. Hai an·ching video-ko joljol niangna. Indakemingna ia da·o viral ong·enggipa, da·o angni nogipako dokgipa Sandia inggipara angni nogipani nokko nokpara ra·e dongaona, songchini sijochini re·banamo. Re·bana, unigimin re·baemingna, da·ode bini maibao anti gittamrang ong·pilahanamo. Bini nokko roa, nikengamo, video-rango nikenga, na·simangba nikengnok. Ian bini apsan dake bini nokkon cha·a ringa. Mo, bini nokko cha·a ringa ong·emna, bini nokkon re·baeming aro gipin nokchina bik, bia nokchina re·angjokeming bia re·angamo, re·angana bia watatachimna, unora biara noktangchinade sokangjanamo, bia songchinade, sijo songchinade sokangjana. Ina bia turon dongkuengana. Ina ma·gipa ma·ang sing·atana. Ma·gipa ma·angchi sing·atana, amikara nokchi sokama, sokangkujama ine sing·atanamo. Ino sing·amitingo, sokangkuja ine aganatahanamo. Sokangkujana, sokangkuja ine aganatjoko ma·gipongba. Indiba ina bia Sandiana phone ka·ahana. Unon bia aganatana. Angade songono sokbajok ine agatanamo. Inon biade uina amjaha, ma·sina amjahamo, bini gisikorang mai kenanirang sokbaha. Andakeming bia Facebook page-o bia indakgipako post ka·na ja·ku de·amo. Andake post ka·na mangmang biko dokamo aro bini gualaniba ong·aha, angni nogipani gualaniba, bini photo-ko screenshot ka·emna, bia bisong sakgni dongako screenshot ka·emna, bia photo donchapman·etamo. Haida angni nogipani gualaniba ong·aha, indiba andake gualani ong·genchimoba bisong iako social media-ona ra·bana nangjachim. Maina bisongni gualaniba ong·a, aro angni nogipani gualaniba ong·a, indiba uan mingsa viral ka·na nangjachimmo. Viral ka·na nangjachim, aro chingko kratcha·atna nangjachim, chingko mahirangko dukokatna nangjachimmo. Ia video-ko nikson chinga namen kratcha·a aro manderangna maidake mikkang pagenmo, andakgipana aro bini mikkang, aro angni nogipako bisong cha·sota aro da·ode chinga FIR-ba ka·aha biko. Ia dokgipa me·chikko chinga FIR-ba ka·aha. FIR ka·emna da·ode police-rangni jakosa ong·nokmo. Dakemin na·song da·o video-ko nikangna gita man·aha. Miss Kameni abigipani aganako. Miss Kameko FIR ka·aha ine aganenga aro ua dokgipara banonichim na·simang gimikan knae ra·angna gita man·aha. Dakemin ian bon·kame ia Miss Kameko dokmanchakgipa video-kode anga na·simangna watatja. Mainanoba human rights-ni gita beng·anirangko an·ching minisalrangni gisepon man·engaha aro dake je jerangan uko dokgipa video-ko upload ka·engachim na·simangko mol·mola. Ka·sapae share ka·panabe aro video-rangko upload ka·panabe ine anga mol·molata. Mainanoba Miss Kamena aro uni ma·drangrangna dal·bea kratcha·ani ba neng·nikanirang ong·gen. Unigimin sakantikon video-ko chakchike nianina na·simangko mitela aro gipin koborrangkoba anga na·simangna gisep gisep ia channel-o ra·bagen. Sakantikon mitela.